Jemangan git record ka·na nangengachim, ango ka·na gita man·gen. Anga jeko changa na·simangna anga tarie on·gen. Damni gimin jajrengnabe komia damon anga na·simangna tarie on·gen. Biapde Bajengdoba area, Goshingbita samba Dajongpara. Studio-ni bimingde Aronga Home Studio. Re·babo ring·ebo na·simangko Aronga Home Studio welcome.